Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa barakatuh. Selamat malam. Ketemu lagi dengan kami dulur-dulurku, subscriber santri tidar dimanapun jenengan berada. Kali ini kita bersama Gus Alek ini dari Surabaya. Ini Gus Alek ini sering ini ya, kalau lagi zikir itu kan ketiduran gitu. Mungkin juga dulur-dulur di rumah sering mengalami kejadian hal seperti ini. Suaranya apa sih yang menyebabkan pada saat zikir itu cepat sekali tidur? Tapi kalau nggak zikir ya kuat melek gitu. Itu apa ya faktornya gitu? Kita cek aja dari sisi goibnya, kodam apa yang ada dalam tubuhnya Mas Alek. Kamu tanya, sampai siapa? Bentuknya apa? Wujudnya? Manusia. Manusia. Wujudnya? Dari mana kamu? Jangan-jangan penyusup nih. Kalau penyusup langsung terlempar ya neraka ya, meledak ya. Yang saya masuk saja, yang bisa bicara sama saya. Saya sedang kamu tertati. Nunggu untuk apa? Itu tahu. Tahu maksud kamu? Apa coba maksudmu? Maksud saya. Untuk orang ini. Yang bisa biasa membuat ngorok itu kan kamu. Pasukan saya. Udah berapa lama kamu di dalam itu? Lama itu berapa? Berapa tahun? Berapa hari? Bulan? Ya kencang sedikit, suaranya normal. Kemarin lewat Gunung Ciremai. Lewat Gunung Ciremai. Iya. Nah terus? Seperti dia. Kenapa kamu pilih anak ini? Kenapa nggak yang lain? Zikir. Sukawan zikir. Apa kamu? Kamu di dalam tuh kerjanya apa? Kok? Sakit. Buat sakit. Itu yang bikin ngorok siapa? Buat saya. Anak buahmu? Ya. Kamu milih Islam apa? Saya keluarkan. Masuk Islam aja ya. Bisa apa kamu itu? Ya, saya nggak bisa apa-apa, saya bisa berdoa aja. Yang paling kuat ada lagi nggak selain kamu? Suruh muncul kalau keluar. Tahu siapa? Tapi saya di belakang lehernya. Kamu punya atasan nggak dalam tubuh ini? Saya yang paling memimpin pasukan saya. Terutama yang buat ngorok itu. Urusan saya. Terutama yang buat sering tidur itu. Ya, saya yang buat tidur, yang buat ngorok anak buah saya. Udah, kamu tunduk sama saya. Masuk Islam. Sama kamu. Terus gimana? Gak mau? Gak mau. Waduh, saktian dulu. Gak apa-apa, coba saja. Oh ya wes. Masuk kalian. Semua ilmunya semuanya lenyap, semuanya Allah. Lenyap. Seluruh anak buahnya juga lenyap semuanya, ilmunya Allah. Sedot semuanya ke lahir nafsu, semuanya bersih. Makan saya ini. Allah. Habis semuanya, tidak tersisa ilmunya. Nah, mau nyoba lagi? Jangan lupakan saya. Nggak apa-apa kan, cuma cabut ilmu aja.
Sudah nggak punya ilmu gimana ini? Udah tunduk aja kalau nggak punya ilmu. Kau tak jadikan pekerja kamu tak potong-potong. Jangan. Ya udah. Tuh, Tunduk beneran. tapi saya minta ilmu lagi nanti. Nanti ilmunya otomatis kalau kamu benar-benar ikhlas. Saya tak punya ilmu nih. Kalau kamu masuk Islam ikhlas nanti akan punya ilmu baru. Tolong nih. Jangan beton. Ya kamu lihat saya bohong apa tidak? Saya sudah lenyap. Lihat. Juga dibuka dadanya. Semuanya anak buahmu juga ikuti saya semuanya. Semua. Semuanya ikuti. Diterima semuanya. Tembak semua. Semuanya semuanya masuk semuanya dadanya kalau sampai di Allah terkunci dalam jasad semuanya masuk Islam 100%. Apa ini menyala ini? Tuh lafaz Allah itu gimana rasanya sekarang? Ya baca syahadat, bisa baca syahadat ilmunya ada. Allah semuanya diturunkan semuanya menirukan kamu semuanya, bisa syahadat semuanya yang di dalam tubuh ini, kotak-kotak yang ada dalam tubuh semuanya bisa syahadat. Gimana bisa? Iya, itu asap ya, asap. Habis. Oh, betul. Udah semuanya. Saya minta tolong nih, istrinya Mas Alek ini katanya perutnya sakit ya, ada apanya nih? Musik tuh. Ada apanya? Ada apanya? Itu dari mana? Dari keturunan apa ada yang nyuruh? Berapa orang mengirim? Kamu tarik deh, kamu menjadi lebih sakti, 1000 kali lipat lebih kuat dari sebelumnya. Powernya besar. Semua yang perang sebagai Allah. Kamu tarik semua yang membuat sakit perutnya, istrinya masalah ini sampai bersih, termasuk efek-efeknya. Kembalikan ke pengirimnya 1/3 kali lipat. Diajar tuh dukunnya termasuk yang nyuruh punya ilmunya. Kamu bisa mengalahkan dukun yang mendalimi istrinya masalah ini. Ilmunya dipakai untuk jihad. Empang palanya. Sudah. Kalau tuh rusukannya masalahnya ada yang hilang nggak? Dikembalikan kalau kamu ambil. Ya, kembalikan. Biar nggak loyo aja kalau iuran. Udah. Nah, kamu keluar ya ke depan situ, ada masjid besar itu. Gabung dengan teman-temanmu ya.
semuanya diajak keluar semuanya, termasuk anak buahmu itu ya. Nah, salam dulu. Nah itu tadi ya, sudah kita melakukan pembersihan yang membuat malas zikir. Kalau zikir sering ketiduran, ternyata itu ada jin yang menyusup yang mengganggu kita saat zikir ya. Itu tadi videonya sudah selesai. Sampai ketemu lagi di video kami selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.